Ալելույա, փառաւորուի մեր Տէրը, սիրելի քույր եղբայրներ։ Ահա մենք ուրեմն հասել ենք մեր սերտողութեան շարունակութիւնը, Յովհաննու Աւետարան, գլուխ 6, համար 16-էն սկսեալ իրար հետ պիտի շարունակենք այս գլուխը, այս երկար գլուխը, համար 16-էն մինչեւ, ուրեմն, սիրելի քույր եղբայրներ, համար 16 մինչեւ վերջաւորութիւնը, մինչեւ այնտեղ, որ մենք կրնանք հասնել այսօր։ Շատ լուրջ թեմա է, շատ կարեւոր խօսքեր կան այստեղ, որ Յիսուս պիտի ըսէ այս վեց գլխուն մէջ։ Եւ մենք պիտի փորձենք իրար հետ քննարկել այս գլուխը։ Համար 16-էն, ուրեմն, կսկսենք նախ հրաշքով մը։ Իրիկունը, կ'ըսէ, իր աշակերտները ծովեզերքը իջան, նաւը մտնելով ծովուն անդիին կողմը, Կափառնայում գացին։ Այնտեղ մութը կոխեր էր արդեն, բայց դեռ Յիսուս իրենց եկած չէր։ Ծովն ալ հովին սաստիկ փչելէն տակն ու վրայ կ'ըլլար։ Երբ թի քաշելով 25 կամ 30 ասպարէզի չափ գացին, տեսան Յիսուսը, որ ծովուն վրայէն քայլելով նաւուն կը մօտենար, եւ վախցան։ Բայց Յիսուս ըսաւ անոնց. «Ես եմ, մի վախնաք»։ Այն ատեն զանիկա նաւը առին, եւ նաւը շուտով այն երկիրը հասաւ, ուր կ'երթային։ Ահաւասիկ, սիրելի քույր եղբայրներ, կարեւոր հարց կայ այստեղ, որ մենք կ'ուզենք իսկապէս վայելել։ Նախ փոթորիկի մէջ, նախ Յիսուս իր աշակերտներուն ինք կ'ուղարկէ, որ ծովեզերք իջնան եւ անդի կողմը անցնին։ Մինչ անդի կողմը կ'երթան, ի՞նչ կը պատահի, ահաւասիկ կը պատահի այն, ինչ որ մեր կեանքերուն մէջ կը պատահի։ Մեր կեանքերուն մէջ կու գան փոթորիկներ, դժուարութիւններ, խնդիրներ, պրոբլեմներ, մեր կեանքի մէջ կու գան այն, ինչ որ մենք չէինք սպասեր, բայց այս բոլորը գալէն վերջ կու գայ եւ ահաւասիկ մեր կեանքին մէջ կը լեցնէ եւ կը խանգարէ մեզ, որ մենք երթանք այնտեղ, ուր որ կ'ուզէինք, բայց չէինք կրնար։ Եւ այդտեղը, այդ փոթորիկի ընթացքին, վախ, տառապանք, արգելք, եւ մեր նպատակին կարծէք չենք հասնիր։ Կը վախնան, ինչպէս աշակերտները փոթորիկին մէջ, եւ Յիսուս իրենց կու գայ գիշերով։ Ջուրին վրայ քայլելով, մենք գիտենք այս պատմութիւնը, քանի անգամ գացինք, ծովու ալիքների վրայ, ըսելով թէ ոչ մէկ արգելք չի կրնար խանգարել Տէր Յիսուս Քրիստոսին, որ գայ քեզի։ Ոչ մէկ արգելք չի կրնար խանգարել, որ Տէրը գայ քեզ, մօտենայ քեզ քու դժուարութեան, քու նեղութեան, քու իրարանցումի մէջ, քու վախի մէջ, քու փոթորիկի մէջ։ Ոչ մէկ արգելք չի կրնար գալ, որ Տէրը քեզ գայ այսօր եւ քեզ այցելէ քո փոթորիկի մէջ, սիրելի քույր, եղբայր։ Հալելույա։ Եւ ասոր համար է, որ, սիրելիներ, մենք վստահ ենք, որ ամէն վիճակի մէջ, ամէն իրավիճակի մէջ Տէրը կրնայ գալ մեզի, նոյնիսկ ամենէն վատ փոթորիկին մէջ։ Եւ նոյնիսկ այստեղ կը տեսնենք աշակերտները Յիսուսի տեսնելով, կարծեմ այդ մութին չտեսան, չհասկցան, գիտեն, որ մարդ մը կը քալէ ջուրին վրայ, տարօրինակ իրավիճակ, եւ այդ տարօրինակ իրավիճակի մէջ, կ'ըսէ, վախցան, նորմալ բան է, բնական բան է, որ մարդկային մտածումներով հոգեւոր բաներ չես կրնար տեսնել, եւ այդ հոգեւորը կը դառնայ քեզ վախնալիք, տառապեալ, ցաւալի։ Եւ ահաւասիկ աշակերտները վախցան, խանգարուեցան իրարու։ Բայց Յիսուսի կարեւոր խօսք այստեղ։ Գեղեցիկ է, Յիսուս կ'ըսէ. «Ես եմ, մի վախնաք»։ Միայն «Ես եմ»-ն է, որ քեզ վախէն դուրս կը հանէ։ Միայն այն Յիսուսը, որ կու գայ քեզի, այն Աստուածը, որ կը մօտենայ քեզ, դու թերեւս չես հասկնար, բայց մինչեւ այն ատեն, որ դու հասկնաս, որ ինքն է «Ես եմ»-ը, «Ես եմ, որ եմ», այն Աստուածը, որ ջուրերը կը հնազանդին իրեն, փոթորիկները կը հնազանդին իրեն, այն Յիսուս Քրիստոսը կու գայ քեզի, դէպի քեզ, մինչեւ այն ատեն, որ չընդունիս, որ ինքն է միակը, վախով պիտի ապրիս այս կեանքին մէջ։ Քանիներս կը վախնանք տարբեր բաներէն, եւ այդ ամէն վախերին մէջ Յիսուս ձայն մը կը հանէ եւ կ'ըսէ. «Ես եմ, մի վախնար։ Ընդունիր ինձ իբր «Ես եմ»-ը, որպէսզի չվախնաս»։ որպեսզի հասկնաս, որպեսզի վայելես։ Եւ այդ փոթորիկին մէջ, հակառակ այդ փոթորիկին, հասնես նպատակին։ Եւ գեղեցիկ է, երբ Յիսուս կ'ըսէ. «Նաւը մտաւ», նաւը կարծէք հրաշքով հասաւ միւս կողմ։ Հրաշքը այն է, որ Տէրը քեզի տուած նպատակին հասնիս։ Արգելքներ պիտի ըլլան, որ նպատակին չհասնիս։ Բայց մեր ամենակար Աստուածը կ'ուզէ քո նաւիդ մէջ մտնել, քո կեանքիդ մէջ, քո իրավիճակիդ մէջ, նոյնիսկ փոթորիկ եթէ կայ այնտեղ, նոյնիսկ եթէ անկարելի բան կայ այդտեղ, նոյնիսկ եթէ փակուած բաներ կան այդտեղ, Տէրը կ'ուզէ այդտեղ մտնէ, որպեսզի այդտեղ խաղաղութիւնով լեցնէ քեզ եւ հակառակ փոթորիկներուն քո նաւուդ մէջ խաղաղութիւն ըլլայ, եւ այն ժամանակ հասնիս այն նպատակին, որ Տէրը, որուն համար Տէրը քեզ ստեղծեց այս աշխարհին մէջ։ Աստուած ամէն մէկուս ստեղծեց նպատակի համար։ Եւ Տէրը կ'ուզէ, որ մենք այդ նպատակին անպայման հասնենք, բայց հասնելու համար պէտք է իրեն քո նաւուդ մէջ առնես։ Նաւուդ մէջ առնել ըսել է ապաշխարել, վերստին ծնուիլ, Սուրբ Հոգին գայ լեցնէ քո կեանքը։ Իր ներկայութիւնը, իր աստուածութիւնը լեցնէ քո էութիւնը, իր մեծութիւնը լեցնէ քո ներսը, քո նաւդ լեցուի իր ներկայութեամբ, քո էութիւնդ ներսը լեցուի իր ներկայութեամբ, հակառակ դժուարութիւններու, հակառակ փոթորիկներու, հակառակ հիւանդութիւններու, սիրելի քոյր եղբայրներ, լաւ հասկնանք մի բան։ Աստուած կ'ուզէ նախ քո ներսդ խաղաղութիւնով լեցնել եւ յետոյ իրավիճակները փոխել։ Եւ այստեղ Սուրբ Գիրքը չ'ըսեր, որ փոթորիկը դադրեցաւ։ Սուրբ Գիրքը այս համարին մէջ Յովհաննէս նպատակը ուրիշ է։ Յովհաննէս այստեղ կ'ըսէ. «Եւ նաւը հասաւ իր նպատակին»։ Փոթորիկը կը շարունակուէր, բայց նաւը հասաւ իր նպատակին։ Մենք ուրիշ առիթներ ալ եղած է, որ Յիսուս ջուրին վրայ քայլելով եկաւ, փոթորիկը կանգնեցուց եւ այլն, եւ այլն։ Բայց այստեղ Յովհաննէս մեզ ուրիշ բան ըսել կ'ուզէ։ Թերեւս նոյն պատմութիւնը կը պատմէ, բայց տարբեր ձեւով։ Նպատակը այդ է ըսելով, սիրելիներ, կեանքի ուղղութիւնը այն է, որ դու ապրիս այն, ինչ որ Տէրը քեզի համար որոշած է։ Եւ այս աշխարհի մեղքը, դեւերը, խնդիրները, փոթորիկները պիտի արգիլեն քեզ, որ դու հասնիս այն Տիրոջ քեզի տուած նպատակին։ Բայց երբ Տէր Յիսուս Քրիստոս կը մտնէ քո նաւը իր Սուրբ Հոգի զօրութեամբ, դու պիտի հասնիս անդիի կողմը, գրուած է այստեղ, ուր որ կ'երթայիք, այնտեղ պիտի հասնիս։ Միայն ընդունիր Տէր Յիսուս Քրիստոսի իբր միակ Ես եմը, եւ այն ժամանակ քո վախդ թող փարատի, եւ այն ժամանակ պիտի հասնիս քո նպատակին։ Աւելի Աստուծոյ տուած նպատակին քեզի համար, ոչ թէ քո նպատակին, այլ Աստուծոյ որոշած նպատակին։ Ինչ գեղեցիկ պատմութիւն այստեղ։ Տէրը քեզ օրհնէ, որ հասկնաս։ Տէրը թող լեցնէ քո ներսդ, որ դու հասկնաս այս միտքը։ Այսօր նաեւ քեզ, սիրելիս, Յիսուս կու գայ դէպի քեզ, որպեսզի ընդունիս իրեն իբր Աստուած քո կեանքիդ մէջ, յանձնուիս իր մեծութեանը, եւ մնացածը իր գործն է։ Ինչ պիտի տանի, ինչպես պիտի տանի, երբ պիտի տանի, ինչ ձեւով պիտի տանի, ատի իր գործն է։ Կարեւոր այդ է, որ դու ընդունիս իրեն իբր քո Աստուածը, քո նաւը ղեկավարողը, քո կեանքի գլուխը, քո ղեկը, կեանքի ղեկը ինքն է։ Եթէ ընդունիս, եթէ յանձնուիս, եթէ նուիրուիս, ինք գիտէ երբ, ինչպես, ուր քեզ հասցնել։ Իրեն ըլլայ փառքը, հալելույա, ամէն եւ ամէն։ Համար 22։ Հետեւեալ օրը ժողովուրդը, որ ծովուն անդիի կողմն էր, եւ տեսեր էր, որ ուրիշ նաւակ չկար, այն մէկէն զատ, որուն մէջ անոր աշակերտները մտեր էին, իսկ Յիսուս իր աշակերտներուն հետ նաւը մտած չէր, եւ միայն անոր աշակերտները գացեր էին, բայց Տիբերիայէն ուրիշ նաւակներ եկան այն տեղին մօտ, ուր Տէրոջը գոհանալով հացը կերեր էին։ Այն ատեն ժողովուրդը տեսնելով, թէ ոչ Յիսուսը հոն է, ոչ ալ անոր աշակերտները, իրենք ալ նաւը մտան եւ գացին Կափառնայում Յիսուսի փնտռելու։ Գացին Յիսուսի փնտռելու։ Յիսուս իրենց հաց տուած էր։ Եթէ կը յիշէք, անցեալ անգամ մենք խօսեցանք 6-րդ գլխուն սկիզբը։ Յիսուս հաց տուած էր։ Յիսուս կերակրած էր։ Յիսուս մարդկանց լաւ բաներ ըրած էր։ Հրաշք ըրած էր։ Անշուշտ կը փնտռէին Յիսուսին։ Կը փնտռէին իրենց լաւութեան համար։ Կը փնտռէին, որ Յիսուս իրենց լաւութիւն ընէ։ Կը փնտռէին, որ Յիսուս իրենց օրհնէ, բժշկէ, նորոգէ, ինչպես այսօր շատեր եկեղեցիներու մէջ կը փնտռեն Յիսուսը, որ Յիսուս իրենց լաւութիւն ընէ, բժշկէ, նորոգէ, մաքրէ, իրենց ընտանիքը օրհնէ։ Աս մարդիկ ալ նայեցէք, նաւը թողեցին, նաւ առին, նաւու մէջ նստան, գացին, լիճը անցան, Կափառնայում հասան, ինչ յոգնութիւն Յիսուսի փնտռելու, բայց Յիսուսին ի՞նչը փնտռելու։ Ու երբ զանիկա ծովուն անդի կողմը գտան, ըսին անոր. «Ռաբբի, ե՞րբ եկար դուն հոս»։ Յիսուս պատասխան տուաւ անոնց եւ ըսաւ. «Ճշմարիտ, ճշմարիտ կ'ըսեմ ձեզի, դուք զիս կը փնտռէք ոչ թէ անոր համար, որ հրաշքներ տեսաք, հապա անոր համար, որ հացերէն կերաք ու կշտացաք»։ Դուք ինձ կը փնտռէք ոչ թէ հրաշքներու համար միայն, կը փնտռէք ինձ ձեր, քանի որ կերաք, կշտացաք։ Մէկ խօսքով, կը փնտռէք ինձ ձեր անձնական շահերուն համար։ Յիսուս կ'ըսէր։ Քանիներուս արդեօք Յիսուս այս բանը պիտի ըսէ։ Դուն ինձ կ'աղօթես քու անձնական շահիդ համար։ Եկեղեցի կ'երթաս քու անձնական շահերու համար, որ լաւ զգաս, լաւ ըլլայ քեզի։ Մարդանց կ'օգնես քու անձնական շահերու համար։ Քու անձնական շահերու համար հոգեւոր կեանք կ'ունենաս։ Քանի ինչ պիտի ըսէր արդեօք Յիսուս մեզ։ Եթէ տեսնէր մեզ այսօր եկեղեցիներու մէջ, տեսնէր մեզ մեր աղօթքի ընթացքին, տեսնէր մեզ մեր Սուրբ Գիրք կարդալու ընթացքին, ինչ պիտի ըսէր Յիսուս ինքը։ Համար 27-ը կարծէք մեզի ուղղութիւն կու տայ։ Եւ կ'ըսէ. «Գացէք, գործեցէք ոչ թէ կորստական կերակուրին համար, հապա այն կերակուրին համար, որ յաւիտենական կեանքի մէջ կը մնայ»։ Գացէք, գործեցէք։ Ըսել է, ընելիքներ ունիք հոգեւոր յաւիտենական կեանքին մէջ մնալու համար։ Գացէք, աշխատեցէք, մտածեցէք ոչ թէ կորստան բաներուն։ Գլուխնիդ աշխատցուցէք ոչ թէ կորստեան բաներուն, անցողական, աշխարհիկ բաներու համար, այլ գլուխնիդ աշխատցուցէք հոգեւոր բաներու համար։ Քանի որ այն է, որ յաւիտենական պիտի մնայ։ Այս խօսքը Յիսուս մեզ բոլորիս կ'ըսէ։ Նայեցէք, այսօր մանաւանդ Եվրոպայի մէջ կամ ամէն աշխարհի մէջ նոյնն է։ Կը վազվզէ մարդը աշխարհային անցողական բաներու ետեւէն։ Եւ Յիսուս կ'ըսէ. «Գացէք, գործեցէք, անցողական կերակուրին համար չէ, այլ յաւիտենական բաներու համար, երկնային բաներու համար, հոգեւոր բաներու համար, գացէք, գործեցէք»։ Ձեր աղօթքը նպատակ ունենայ, ձեր Սուրբ Գիրք կարդալը նպատակ ունենայ, ձեր եկեղեցի երթալը նպատակ ունենայ, ձեր ընկերային կեանքը նպատակ ունենայ հոգեւոր բաներու։ Գացէք, գործեցէք հոգեւոր բաներուն համար եւ ոչ թէ անցողական բաներուն համար, որոնք պիտի այսօր կան, վաղը չկան։ Այն յաւիտենական կեանքի համար, որ կը մնայ, ասոր մասին գործեցէք, գրուած է, որ Որդի մարդոյ ձեզի պիտի տայ։ Ուրեմն այս համարներէն յետոյ, բոլոր համարները, որ պիտի կարդանք հիմա, Յիսուս շեշտը իր վրայ կը դնէ։ Իր աստուածութեանը վրայ, անցեալ անգամ ալ մենք տեսանք, իր էութեանը վրայ, իր Հօրը հետ մէկ ըլլալու համար վրայ։ Ուրեմն կ'ըսէ. «Որդի մարդոյ ձեզի յաւիտենական ուղղութիւններ պիտի տայ, ձեզի պիտի տայ այն բաները, որ յաւիտեան պիտի մնայ։ Այն բաները փնտռեցէք, այն բաներու մասին աշխատեցէք եւ գործեցէք»։ Հայրը, Հայր Աստուած, զանիկա կնքեց։ Ո՞վ, Որդի մարդուն։ Յիսուսի մասին է խօսքը։ Յիսուս իր մասին կ'ըսէ. «Հայր Աստուած կնքեց»։ Այն ատեն անոր ըսին. «Ի՞նչ ընենք, որպէսզի Աստուծոյ գործերը կատարենք»։ Յիսուսի պատասխանը շատ պարզ։ Այս է Աստուծոյ գործը, որ անոր ղրկածին հաւատաք։ Ըսին անոր. «Բայց դուն ի՞նչ նշան կ'ընես, որ տեսնենք ու քեզի հաւատանք»։ Ի՞նչ նշան կ'ընես։ Հասկցան, որ անոր ղրկածը, Աստուծոյ ղրկածը Յիսուսն է։ Ուրեմն Յիսուսին կը դառնայ, ըսէ. «Քեզի հաւատալու համար ի՞նչ ընենք։ Քեզի հաւատալու համար դուն ի՞նչ նշաններ կ'ընես։ Ի՞նչ կը գործես, ի՞նչ կ'ընես»։ Շեշտը կը դնեն, թէ Յիսուս, դուն ի՞նչ կ'ընես, որ մենք հաւատանք քեզի։ Յիսուսի հաւատալու համար այսօր շատերս գնայինք, թէ Յիսուս ինչ կ'ընէ։ Եւ շատերը քարոզեն, կը վկայեն, կ'ըսեն. «Նայեցէք, Յիսուս այս կ'ընէ, այն կ'ընէ, այն կ'ընէ, այն կ'ընէ»։ Ուրեմն հաւատացէք Յիսուսի իր ըրած գործերուն համար։ Այստեղ Յիսուս բոլորովին տարբեր բան պիտի բացատրէ հիմա։ Դուն ի՞նչ կը գործես։ Մեր հայրերը անապատին մէջ մանանան կերան, ինչպէս գրուած է. «Երկինքէն հաց տուաւ անոնց, որպէսզի ուտեն»։ Ուրեմն հրեաները կ'ըսեն. «Մովսէսին Աստուած հաց տուաւ, երկինքէն իջաւ, եւ անոնք տեսան եւ կերան։ Դուն ի՞նչ կ'ընես։ Մովսէսը հաց բերաւ, Մովսէսի միջոցաւ հաց եկաւ երկինքէն։ Դուն ի՞նչ կ'ընես։ Քու գործդ ի՞նչ է։ Դուն ի՞նչ պիտի տաս մեզի։ Դուն ի՞նչ պիտի նուիրես մեզի, որպէսզի հաւատանք քեզ»։ Գիտէք, այս խօսքը միշտ եղաւ ամբողջ Աւետարանին մէջ։ Խաչին վրայ ըսին. «Իջիր, որ հաւատանք։ Այս բանը ըրէ, որ հաւատանք։ Ի՞նչ նշաններ կ'ընես մեզի, որ հաւատանք»։ Հոս ալ կ'ըսէ. «Ի՞նչ կ'ընես, որ մենք հաւատանք»։ Յիսուս անոնց ըսաւ. «Ճշմարիտ կ'ըսեմ ձեզի, Մովսէս չտուաւ ձեզի երկնաւոր հացը, բայց իմ Հայրս կու տայ ձեզի ճշմարիտ երկնաւոր հացը»։ Մովսէս բան մը չըրաւ, Հայրը տուաւ այդ հացը։ Հրեաները Մովսէսին այնպէս կը վարուէին, որ Մովսէս շատ մեծ գործեր կատարեց, շատ մեծ բաներ ըրաւ։ Յիսուս կ'ըսէ, որ Մովսէս չէ, որ ձեզի հաց տուաւ երկինքէն։ Իմ Հայրս ձեզի տուաւ այն հացը, բայց հիմա այն հացը ինքը կու տայ ձեզի։ Հայրս կու տայ ձեզի ճշմարիտ երկնաւոր հացը, ոչ թէ այն հացը, որ ամէն օր կ'ուտէին եւ յաջորդ օրը կը չորնար եւ կը թառամէր։ Այն հացը չէ, ճշմարիտ երկնային հացը, հոգեւոր հացը, յաւիտենական հացը, որ չի թառամիր, չխախտուիր, վասնզի Աստուծմէ տրուած հացը այն է, որ երկինքէն կ'իջնէ ու աշխարհի կեանք կու տայ։ Ուրեմն այն հացը, որ Աստուած կու տայ, կ'ըսէ, երկինքէն կ'իջնէ եւ կեանք կու տայ աշխարհին։ Կը յիշէք, Յովհաննէս Աւետարանի սկիզբն ալ այս թեմաները խօսուեցաւ, որ Աստուած կու տայ երկինքէն բան մը, որ մարդուն բոլորովին մարդս փոխէ։ Եւ նոյն բանը կ'ըսէ, երկինքէն կ'իջնէ, աշխարհի կեանք տուաւ։ Ուրեմն նայեցէք ինչ կ'ըսեն այս հրեաները. «Տէր, ամէն ատեն այն հացը մեզի տուր»։ Ժողովուրդը կ'ըսէ. «Դուն ի՞նչ կ'ընես, որ քեզի հաւատանք»։ Յիսուս կ'ըսէ. «Աստուած հաց կու տայ ձեզի երկինքէն»։ Ժողովուրդը կ'ըսէ. «Ուրեմն մեզի այդ հացը տուր։ Բան մը ըրէ, բան մը տուր մեզի, բան մը փոխանցէ մեզ, որ մենք քեզ հաւատանք»։ Եւ Յիսուս կ'ըսէ հետեւեալը. «Ես եմ հացը, ես եմ կենաց հացը, ան որ ինծի կու գայ, երբեք պիտի չանօթենայ, եւ ան որ ինծի կը հաւատայ, երբեք պիտի չծարաւի»։ Ոչ թէ ես ձեզի բան մը պիտի տամ, ես եմ ան, որ դուք պէտք ունիք։ Դուք պէտք չունիք ինչ որ ես ձեզի կու տամ, այլ դուք պէտք ունիք ինձ, այդ երկնային հացը, երկինքէն իջած հացը։ Այս համարներուն մէջ քանի անգամներ «երկինքէն իջայ, երկինքէն իջայ, երկինքէն իջայ» կ'ըսէ Յիսուս, մանանայի հետ ինքզինք համեմատելով։ Ոչ թէ ինք հաց տուողն է, այլ ինքն է հացը։ Ինքն է անհրաժեշտը։ Ուրեմն ոչ թէ նայեցէք, կ'ըսէ Յիսուս, իմ ձեռքերուս, թէ ես ձեզ ինչ պիտի տամ, ինչ պիտի գործեմ, ինչ հրաշքներ պիտի ընեմ, որ դուք հաւատաք։ Ոչ, այլ դուք ինծի պիտի նայիք։ Ես եմ հացը։ Հալելույա։ Ես եմ կենաց հացը, ան որ ինծի կու գայ, երբեք պիտի չանօթենայ, ան որ ինծի կը հաւատայ, երբեք պիտի չծարաւի։ Բայց ես ձեզի ըսի, թէ դուք զիս տեսաք ու չէք հաւատար։ Դուք զիս տեսաք, բայց չէք հաւատար, քանի որ ինձմէ կը սպասէք բաներ մը, որ ես ձեզ տամ։ Սիրելի քրիստոնեայ ժողովուրդ, մենք Աստուծմէ բան մը պիտի չսպասենք, մենք Աստուած պէտք ունենք։ Մենք Յիսուսին ձեռքին պիտի չնայինք, մենք պիտի ընդունենք Յիսուսը, իրեն պիտի հետեւինք, ինք պիտի պաշտենք, իրեն պիտի հնազանդինք, ինքն է հացը, ինքն է կեդրոնը, ինքն է ամէն ինչին կեդրոնը։ Եւ այս է, որ շատերը սխալներ կ'ընենք, Յիսուսի ձեռքին կը նայինք, թէ ինչ պիտի տայ, ինչ պիտի ստանանք, ինչպէս պիտի ապրինք, ինչպէս պիտի այս, ինչպէս պիտի այն։ Սիրելի քոյր, եղբայրներ, հալելույա, այդպէս չէ։ Յիսուսն է կեդրոնը ամէն ինչին։ Եւ ես ձեզի ըսի, ըսէ Յիսուս, եւ դուք չէք հաւատար, որ թէ ես երկինքէն իջած եմ։ Այն ամէնը, որ Հայրը ինձի կու տայ, ինձի պիտի գան, եւ ան որ ինձի կու գայ, բնաւ դուրս պիտի չհանեմ։ Ես, ինձի, ինձի, ես, կեդրոնը ես եմ, Աստուած ղրկած է Որդին, Հայրը ամէն շեշտը դրած է Որդին վրայ, ես եմ, Յիսուսն է կեդրոնը ամէն ինչի։ Հալելույա։ Դուք չէք հաւատար, ինչու՞։ Առաջին անգամ, այստեղ, ուրեմն, չորս անգամ նոյն բանը պիտի ըսէ Յիսուս, որուն առաջին այստեղ է. «Ան որ Հայրը ինձի կու տայ, ինձի պիտի գայ»։ Հայրն է տուողը, որ մարդիկ գան Յիսուսի։ Այն մարդը, որ Յիսուսին չի գար, ըսել է, որ այն մարդը, այն մարդուն մէջ Հայրը դեռ գործ ըրած չէ։ Հայրը պէտք է գործ ընէ, որ այդ մարդը դառնայ Յիսուսի։ Այն հաւատացեալները, որ կ'ըսեն՝ «Յիսուսի պէտք չկայ, կարեւորը Աստուած է», այդ մարդուն մէջ Աստուած դեռ գործ ըրած չէ։ Աստուած, երբ որ մէկու մը մարդուն մէջ, մի մարդու մէջ գործ կ'ընէ, այդ մարդուն միանշանակ կը բերէ Յիսուս Քրիստոսի։ Հալելույա։ Օրհնեալ ըլլայ մեր Տէրը։ Երբեք ես դուրս պիտի չհանեմ այն մարդը, որ Հայրը կու տայ ինձի։ Բնաւ ես դուրս պիտի չհանեմ այն մարդը, որ Հայրը կու տայ Յիսուսի։ Այն մարդուն, որ Յիսուսին կու տայ Հայրը։ Կրնա՞ք երեւակայել, Հայրը կու տայ Յիսուսին մի անձի, եւ այն անձը, երբ Յիսուս կ'առնէ իր ձեռքերուն մէջ, երբեք դուրս չի հաներ։ Կը տեսնէք, որ մարդիկ կ'ուզեն տեսնել, թէ Յիսուս ինչ կ'ընէ։ Յիսուս կ'ըսէ, որ նայեցէք, ես ով եմ։ Եւ այսօր այս մեր հաւատացեալներու մէջ շատ մեծ պրոբլեմներ կայ այս ուղղութեամբ, սիրելի քոյր, եղբայրներ։ Քանի որ շատ մը հաւատացեալներ կը տեսնեն եւ կը նային եւ կ'ուզեն գիտնալ, որ Տէրը ինչ կ'ընէ, Տէրը ինչ կ'ընէ, Տէրը ինչ պիտի ընէ, Տէրը ինչ պիտի տայ, կ'աղօթեն եւ այլն, Տէրը ինչ պիտի ընէ, Տէրը ինչ պիտի տայ, բայց Տէրը կ'ըսէ՝ մէկ վայրկեան, ստոպ, դուն ինձի պէտք ունիս։ Շատերս կ'աղօթենք, կ'ըսենք. «Տէր, այս բանը ըրէ, այն բանը ըրէ, այն բանը ըրէ, այս փոխէ, այն փոխէ, այն ըրէ»։ Տէրը կ'ըսէ. «Ստոպ, դուն ինձի նայիր։ Ես եմ քեզի պէտքը, եւ ոչ թէ ես ինչ կու տամ քեզ»։ Եւ այս է, որ դժբախտաբար շատ մը յուսախաբութիւններ կ'ապրինք այսօր եկեղեցիներու մէջ, երբ կը տեսնենք մարդիկ աւելի Տիրոջը տուածին կը սպասեն, կամ իրենց հարցումներուն պատասխանին, կամ իրենց աղօթքներու պատասխանին, եւ չեն նայիր Տէր Յիսուս Քրիստոսի։ Այստեղ շատ կարեւոր է դու քեզ նայիր։ Վասն զի ես երկինքէն իջայ։ Ո՞վ կ'ըսէ։ Յիսուս։ Մարգարէ չէր, մարդ մը չէր, երկինքէն իջայ։ Ինք կ'ըսէ. «Ես երկինքէն իջայ»։ Այն մանանան, որ Աստուած երկինքէն ուղարկեց, այն խորհրդապատկեր էր ինձի, որ ես երկինքէն իջայ, որպէսզի ան որ ինձի ուտէ, յաւիտենական կեանք ունենայ, ոչ թէ մէկ օր ապրի, այլ յաւիտեան ապրի։ Ան որ ինձի կու գայ, երբեք պիտի չանօթենայ։ Մանանան մէկ օր կ'ուտէիր, յաջորդ օրը պէտք է մէյ մըն ալ ուտէիր։ Եւ եթէ մէկ օր առնէիր եւ պահէիր յաջորդ օրուայ, յաջորդ օրը այդ մանանան կը չորնար, կը թառամէր։ Բայց Յիսուս, երբ որ դուն կ'ուտես, երբեք պիտի չանօթենաս, քանի որ իսկական երկինքէն իջնող հացը ինքն է։ Հալելույա։ Ես երկինքէն իջայ, ոչ թէ իմ կամքս ընելու, հապա անոր կամքը, որ զիս ղրկեց։ Եւ զիս ղրկող Հօրը կամքը այս է, որ այն ամէնը, որ ինք տուաւ, չկորսնցնեմ, հապա անոնց յարութիւն առնել տամ վերջին օրը։ Ահաւասիկ Յիսուս կ'ըսէ համար 39-ին մէջ։ Հօրը կամքը այդ է, որ ան որ Հայրը ինձի կու տայ, ես այդ մարդուն չկորսնցնեմ, հապա յարութիւն առնել տամ վերջին օրը։ Յարութիւն առնել տամ վերջին օրը։ Յարութիւնը Յիսուս պիտի տայ։ Անոր համար Յիսուսն է մեր, Յիսուսն է կեդրոնը ամէն ինչին, Յիսուսն է կեանքը, Յիսուսն է յարութիւնը, Յիսուս ինքն իրոյն կեանք ունի, Աստուած իրեն կեանք չէ տուած, ինքն է կեանքը։ Անոր համար այստեղ այս համարները, որ 6-րդ գլուխը լաւ կը սերտենք, Յիսուս իր աստուածութիւնը ցոյց կը տայ։ 5-ին մէջ ալ նոյնն է, 5-րդ գլխուն մէջ ալ։ Յիսուս իր աստուածութիւնը մի քանի ձեւերով կը պատմէ։ Ականջ ունեցողը թող լսէ եւ հաւատայ։ Չկորսնցնեմ, հապա յարութիւն առնել տամ վերջին օրը։ Քանզի զիս ղրկողին կամքը այս է, որ այն ամէնը, որ տեսնեն Որդին եւ կը հաւատան անոր, յաւիտենական կեանք ունենան, ես ալ անոնց յարութիւն առնել տամ վերջին օրը։ Ահավասիկ հօրը կամքը այս է, որ Յիսուսին մարդիկ նային, Յիսուսին հաւատան, Յիսուսին հետեւին եւ Յիսուսով յաւիտենական կեանք ունենան, յարութիւն առնելով վերջին օրը։ Կը տեսնէք, վերջին օրը, վերջին օրը, վերջակէտ կայ, վերջին օր կայ այս աշխարհին մէջ։ Քո կեանքիդ մէջ վերջին օր կայ, այս աշխարհին մէջ վերջին օր կայ, տիեզերքին համար վերջին օր կայ։ Եւ այն վերջին օրը Յիսուսն է ամէն ինչ ղեկավարողը։ Յարութիւն տուողը ինքն է։ Հալելույա։ Հրեաները կը տնտչէին իրեն դէմ, վասն զի ըսաւ թէ՝ «Ես եմ երկնքէն իջած հացը»։ Կրնաք երեւակայել, հրեաները լաւ կը հասկնային, թէ Յիսուս իր աստուածութիւնը կը հռչակէր, եւ անոնք կը տրտնջէին, կը խանգարուէին, իրար կ'անցնէին։ «Ես եմ երկինքէն իջած, երկինքէն իջած»։ Հալելույա։ Յիսուսն է միակը, երկինքէն իջածը։ Երկինքէն իջած հացն եմ, հացը, որ անհրաժեշտ է մարդուս համար։ Եւ այս ըսել կ'ուզէ։ Անապատին մէջ հացը կերան եւ ապրեցան։ Մեր այս աշխարհի անապատին մէջ հացը պէտք է ուտենք, որ ապրինք, ուրիշ բան պէտք չունինք։ Այս մեր բոլոր ունեցածները մեզի անհրաժեշտ չեն ապրելու համար, հացը պիտի ուտենք, որ մենք ապրինք։ Հացը անհրաժեշտ է մեր համար։ Եւ կ'ըսէին. «Ասիկա Յովսէփին որդին Յիսուսը չէ՞, որուն հայրն ու մայրը մենք կը ճանչնանք։ Ուրեմն ինչպէ՞ս կրնայ ըսել, թէ ես երկինքէն իջայ»։ Կը տեսնէք ինչպէս չէին կրնար հաւատալ, որ Յիսուս մարդը, այն Յիսուս Աստուածն է, որ երկինքէն իջաւ։ Կատարեալ մարդ եւ կատարեալ Աստուած չէին կրնար ընդունել, մինչեւ այսօր շատեր չեն ընդուներ։ Իրենց, իր մայրը տեսանք, իր հայրը տեսանք, ուրիշ տեղ կ'ըսէ, իր քոյրերը մեր հետն են, իր եղբայրները մեր հետն են, մենք կը ճանչնանք իր ընտանիքը։ Ինչպէ՞ս կրնայ ըսել, որ ես երկինքէն իջայ։ Քանի որ չեն հաւատար, որ ինք կատարեալ մարդ էր, այո, ծնաւ Բեթլեհեմ, մեծցաւ Նազարէթ, այո, մարդիկ տեսան իր մայրը, հայրը, եղբայրները, քոյրերը, ընկերները, փոքր եղած ժամանակ, այո, տեսան, բայց իր կատարեալ Աստուած ըլլալը չհասկցան։ Պատասխան տուաւ Յիսուս եւ ըսաւ. «Տրտունջ մի ընէք ձեր մէջ։ Մէկը չի կրնար ինծի գալ, եթէ զիս ղրկող Հայրը զանիկա չքաշէ, ու ես անոր յարութիւն առնել տամ վերջին օրը»։ Գլուխնիդ մի հոգնեցնէք։ Մէկը չի կրնար ինծի հաւատալ, մէկը չի կրնար ինծի գալ, մէկը չի կրնար ինծի ընդունիլ, մինչեւ այն, որ Հայրը իր մէջ արթնութեան հոգին չդնէ։ Ուրեմն Հայրն է, որ մարդկանց կը քաշէ դէպի Յիսուսին, բայց մարդն է, որ իր ապաշխարութեամբ պիտի գայ այդ ուղղութեամբ։ Անոր մենք պարտականութիւն ունենք եւ պատասխանութիւն։ Աստուած քեզ կը քաշէ, բայց դուն պիտի գաս։ Աստուած կ'ընէ առաջին գործը, որ մարդը բացուի իր ուղեղը, իր սիրտը, իր միտքը, այո, բայց մարդը պիտի պատասխանէ այդ գործին։ Ուրեմն Յիսուս կ'ըսէ. «Մէկը չի կրնար ինծի գալ»։ Դուք չէք հաւատար, չէք ընդունիր, վիճաբանութիւններ կ'ընէք, մամայիս, պապայիս անունները կու տաք, չէք հասկնար, որ ես կատարեալ Աստուած եմ, կատարեալ մարդ եմ, չէք կրնար հասկնալ, մինչեւ Աստուած այդ գործը ձեր մէջ չընէ։ Ուրեմն, երբ որ Հայրը այդ գործը կ'ընէ այդ ձեր մէջ, դուք պիտի գաք ինծի, այո, դուք այդ ձեր կամքով, ինչպէս Յիսուս կ'ըսէ. «Ան որ կ'ուզէ ինծի գալ, իր անձը ուրանայ, խաչը վերցնէ, իմ ետեւէս գայ», ասի իմ գործս է, եւ երբ որ դուք ալ կ'ընէք ձեր գործը, կը միաբանէք ձեր գործը ամենակարող Հօրը ծառայութեանը կամ Հօրը կոչին, երբ որ դուք կը միաբանուէք, յարութիւն պիտի տամ ձեզ վերջին օրը։ Քանի անգամ ըսաւ այս մի քանի համարներուն մէջ. յարութիւն, յաւիտենական կեանք, վերջին օր, ես եմ, երկինքէն, ես իջայ, Հայրը ըսաւ Որդին, միան Որդին, Որդին կու տայ, Որդին ես եմ, ես եմ, ես եմ, կեդրոնը ես եմ, կենաց հացը, ան որ ինծի ուտէ, պիտի չանօթենայ, ան որ ինծի խմէ, պիտի չծարաւի։ Կը հասկնաք, այս հոյակապ բաները Յիսուս շեշտը կը դնէ իր անձին վրայ։ Սիրելի քոյր, եղբայր, շատ աղօթէ եւ փառք տուր Յիսուսին։ Աղօթէ Որդւոյն, Հօրը աղօթէ, այո, Յիսուսի անունով, բայց կեդրոնը, միաբանութիւնը, մեզ կապողը Հօրը հետ Յիսուսն է ինքը։ Աստուած ըսաւ. «Ատոր մտիկ ըրէք»։ միակ բարեխօսը, միակ միջնորդը մարդուս եւ Աստուծոյ Յիսուս Քրիստոս մարդն է։ Կատարեալ մարդ, կատարեալ Աստուած, ուրիշ բարեխօս չկայ, ուրիշ միջնորդ չկայ։ Միայն Յիսուսն է, որ կը մօտեցնէ մարդուն, եւ միայն ինքն է, որ յարութիւն առնել պիտի տայ մարդուն վերջին օրը։ Ուշադիր ըլլաք, չխաբուիք։ Յիսուսէն դուրս ձեր նայուածքները աջ ձախ թող չի երթան։ Մարգարէները գրած են, եւ ամէն ոք ալ Աստուծմէ սորված պիտի ըլլայ, այն որ Հօրմէս կը լսէ ու կը սորվի, ինծի կու գայ։ Ինչ գեղեցիկ խօսք է։ Այն որ Հօրմէն կը սորվի, ինծի կու գայ։ Ըսել է, որ ան որ կը լսէ իսկապէս Տիրոջ ձայնը, ան որ կը հասկնայ Տիրոջ ձայնը, ան որ կը լսէ Տիրոջ ձայնը, կու գայ Տիրոջը։ Ան որ կը լսէ Տիրոջ ձայնը, Հօրը ձայնը, կու գայ Յիսուսի։ Ան որ չի գար Յիսուսի, սիրելի քոյր եղբայրներ, ան որ չի գար Յիսուսի, այն մարդն է, որ Աստուծմէ բան մը չի հասկնար։ Կը հասկնաք, սիրելի քոյր եղբայրներ, ան որ չի գար Յիսուսի, ըսել է, որ Աստուծմէ բան մը չի հասկնար։ Աստուծմէ բան մը չէ սորված։ Իր մէջը ոչ մէկ յայտնութիւն չէ բացուած։ Զարմանալի է։ Ոչ մէկ Հայրը տեսած է, այլ միայն այն, որ Աստուծմէ է, անիկա Հայրը տեսած է։ Յիսուս իր մասին կը խօսի։ Դուք չէք տեսած Հայրը, ես տեսած եմ։ Ես գիտեմ ինչի մասին կը խօսիմ։ Ես գիտեմ ով է Հայրը, կ'ըսէ Յիսուս։ Ես գիտեմ Հայրը ինծի ինչ ըսաւ, կ'ըսէ Յիսուս։ Դուք չէք գիտեր։ Ճշմարիտ, ճշմարիտ կ'ըսեմ ձեզի, թէ ան որ ինծի կը հաւատայ, յաւիտենական կեանք ունի։ Հալելույա։ Ան որ ինծի կը հաւատայ, յաւիտենական կեանք ունի։ Ես եմ կենաց հացը, կեանքի հացը։ Ձեր հայրերը անապատին մէջ մանանան կերան ու մեռան։ Բայց քիչ առաջ ինչպէս որ կ'ըսէի, այս է այն հացը, որ երկինքէն կ'իջնայ, որպէսզի եթէ մէկը ատկէ ուտէ, չմեռնի։ Յիսուս Մովսէսի եւ Մովսէսի այդ անապատի հացը եւ իր հաց ըլլալը կը միաբանէ իրարու։ Հրեաները լաւ գիտէին այդ պատմութիւնը, որ անապատին մէջ կերան, անապատին մէջ ապրեցան, բայց գիտեն նաեւ, որ կերան եւ մեռան։ Բայց իմ հացը, որ ես եմ, ոչ թէ այն հացը, որ ես կու տամ, ինչպէս Մովսէս հաց տուաւ, ինչպէս Աստուած հաց տուաւ, ոչ, ես եմ հացը, ես եմ հացը, կարեւոր է, մի քանի անգամ կրկնեցի, մէկ հատ ալ կրկնեմ, ոչ թէ Յիսուսի ձեռքն է կարեւորը մեզի, այլ Յիսուսն է կարեւորը մեզի։ Այն ատեն հացը, որ երկինքէն կ'իջնէ, որպէսզի եթէ մէկը ատկէ ուտէ, չմեռնի։ Ես եմ կենդանի հացը, որ երկինքէն իջայ։ Կը տեսնէք, քանի անգամ Յիսուս կ'ըսէ՝ երկինքէն իջայ։ Եթէ մէկը այս հացէն ուտէ, յաւիտեան պիտի ապրի, եւ այն հացը, որ ես պիտի տամ, իմ մարմինս է, որը ես պիտի տամ աշխարհի կեանքի համար։ Այն հացը իմ մարմինս է, ես եմ, որ խաչի վրայ պիտի տամ մարդկանց փրկութեան համար։ Հիմա այստեղ մարդիկ կը սկսան խառնուելու, ինչ ըսել է իմ մարմինս ուտել։ Ես եմ հացը, ես կու տամ ձեզ իմ մարմինս ուտէք։ Այդ ինչ խօսք է։ Ասոր վրայ հրեաները իրարու հետ կը վիճէին եւ կ'ըսէին. «Ինչպէ՞ս կրնայ ասիկա իր մարմինը մեզի տալ ուտելու»։ Յիսուս ըսաւ. «Ճշմարիտ, ճշմարիտ կ'ըսեմ ձեզի, եթէ Որդի մարդոյ մարմինը չուտէք եւ անոր արիւնը չխմէք, ձեր անձերուն մէջ կեանք պիտի չունենաք»։ Ինչ ըսել կ'ուզէ այստեղ։ Արդեօք Յիսուս իր իրական մարմինի, մորթի, միսի մասին կը խօսէր։ Ոչ։ Այլ կը խօսէր իրեն հետ մէկ ըլլալու մասին։ Ուտել ըսել է, իրեն ուտել ըսել է ինքը ունենայ մեր մէջ։ Ինքը գայ մեր մէջ։ Իր արիւնը ըսել է իր կեանքը, արիւնը կեանք է։ Իր արիւնը խմել ըսել է իր կեանքը ունենալ մեր մէջ։ Եթէ մենք Յիսուսը չառնենք, եթէ Յիսուսի էութիւնը չվերցնենք, մենք կեանք չունենք մեր մէջ։ Մենք կրօնական մարդիկ պիտի ըլլանք։ Անոր համար կ'ըսէ, ան որ չուտէ, կեանք չունի։ Մինչեւ չուտէք անոր արիւն եւ չխմէք, ձեր անձերուն մէջ կեանք պիտի չունենաք։ կյանք պիտի չունենաք։ Ով որ իմ մարմինս ուտէ եւ իմ արիւնս խմէ, յաւիտենական կեանք պիտի ունենայ, ու ես անոր յարութիւն առնել տամ վերջին օրը։ Յաւիտենական կեանք, երբ Յիսուսը կ'ուտես, երբ Յիսուսը կը խմես, երբ Յիսուսն է կարեւորը քո կեանքին, յաւիտենական կեանք, յաւիտենական կեանք, երբ Յիսուսէն կու գայ։ Հալելույա։ Ով որ իմ մարմինս ուտէ եւ իր արիւնս խմէ, յաւիտենական կեանք պիտի ունենայ, եւ ես անոր յարութիւն առնել պիտի տամ վերջին օրը։ Վասն զի իմ մարմինս ճշմարիտ կերակուր է, իմ արիւնս ճշմարիտ ըմպելիք է, եւ ան որ իմ մարմինս կ'ուտէ եւ իմ արիւնս կը խմէ, անիկա պիտի իր ներսիդին, ես, ներողութիւն, անիկա իմ ներսիդին կը բնակի ու ես անոր ներսիդին կը բնակիմ։ Հասկցա՞ք ինչ որ ըսի քիչ առաջ։ Մէկութիւն։ Յիսուսի արիւնը խմել, ասիկա միայն, սիրելի քոյր եղբայրներ, մեր եկեղեցիներու մէջ հաղորդութիւն կ'առնենք։ Հաղորդութիւնը չէ։ Այս խօսքը հաղորդութենէն աւելի է։ Ան չէ որ դուն գացիր եկեղեցի, հաղորդութիւն առիր, գինի խմեցիր կամ հաց կերար, որ դուն Յիսուսը ունիս։ Ոչ։ Եւ ասոնք շատեր կը խանգարուին։ Շատեր կը կարծեն, որ հաղորդութիւն երթանք առնենք եկեղեցին, ամէն ինչ լաւ կ'ըլլայ։ Ոչ։ Երբ որ կ'ըսէ՝ իմ արիւնս պիտի խմես, իմ մարմինս պիտի ուտես, ըսել է՝ ես քո ներսիդիդ պիտի ապրիմ, եւ դուն իմ ներսիդիս պիտի ապրիս։ Իսկական ապաշխարութիւն, իսկական վերստին ծնունդ, իսկական ճշմարիտ միաբանութիւն, որ այսօր շատ մը հաւատացեալներ, եկեղեցի գացող հաւատացեալներ այս բանի մէջ պրոբլեմ ունին։ Միաբանութիւն Տէր Յիսուս Քրիստոսի հետ։ Ինչպէս կենդանի Հայրը զիս ղրկեց ու ես կենդանի եմ Հօրը ձեռքով, այնպէս ալ ան որ զիս կ'ուտէ, ինքն ալ իմ ձեռքովս կենդանի պիտի ըլլայ։ Հալելույա։ Կենդանի պիտի ըլլայ իմ ձեռքովս, Յիսուսն է կեանք տուողը։ Մենք կրնանք ժամերով այս համարներու վրայ խօսիլ։ Ես քեզ պիտի առաջարկեմ, որ այս 6-րդ գլուխը գոնէ ամենէն քիչը 10 անգամ կարդաս։ 10 անգամ կարդաս, այսպէս բաժնելով ամէն մէկ նիւթերը տարբեր տեղեր դնելով, պիտի տեսնես ինչ զօրաւոր, հսկայական մտքեր կան այստեղ։ Յիսուս իր մասին կը խօսի։ Առաքեալը չէ, որ Յիսուսի մասին կը խօսի, Յիսուս իր մասին կը խօսի։ Եւ այստեղ մեզ համար շատ կարեւոր է։ Այս է այն հացը, որ երկինքէն իջած է, մէյ եւս։ Ոչ թէ մանանան, որ հայրերնիդ կերան ու մեռան, ով որ այս հացը ուտէ, յաւիտեան պիտի ապրի։ Այս բաները խօսեցաւ ժողովարանին մէջ, երբ Կափառնայումի մէջ կը գտնուէր։ Ժողովարանին մէջ, հրեաներուն քարոզ կու տայ։ Հրեաները, որ ամէն շաբաթ օրերը կը յիշէին Մովսէսի անապատեալ մանանայի մասին, Յիսուս կ'ըսէ. «Այն չէ, կերան, մեռան, գացին, ես եմ այն հացը, ինձ պիտի ուտես, որ յաւիտենական կեանք ունենաս։ Հայրը ինձ ղրկեց, ես եմ երկինքէն իջած հացը եւ այսօր ձեր առջեւը կանգնած, կ'ըսեմ՝ եկէք, միաբանուեցէք ինձ»։ Անշուշտ չեն հասկնար, քանի որ դեռ Սուրբ Հոգին եկած չէր եւ դեռ Աստուած իրենց սիրտը բացած չէր, բայց այս խօսքերը 90 տարի, ներողութիւն, այս պատմութենէն 70 տարի յետոյ գրուեցաւ, 70-էն 80 տարի յետոյ գրուեցաւ, Յովհաննէս Աւետարանիչ կը մեկնաբանէ Յիսուսի աշխարհ գալու միտքը։ Անոր համար, եթէ կ'ուզէք մէկու մը Նոր Կտակարանը նուիրել իրեն, ըսէք՝ Յովհաննէս Աւետարանիչէն կարդացէք։ Յովհաննէս Աւետարանէն սկսէք կարդալ, որպէսզի հասկնան միտքը Յիսուս Քրիստոսի ինչ ըլլալը, Աստուածութիւնը։ Հալելույա, փառք մեր Տիրոջը, օրհնեալ է մեր Տէրը։ Համար 61, շարունակենք։ Աշակերտներէն շատեր, երբ լսեցին, ըսին. «Խիստ է այդ խօսքը, ո՞վ կրնայ ատոր մտիկ ընել»։ Նորմալ է։ Յիսուս մարդկանց շոյելու չեկաւ։ Եկեղեցիներուն մէջ մարդիկ շոյուելու տեղ չէ։ Եկեղեցին շոյելու տեղ չէ, եկեղեցին ճշմարտութիւն ըսելու տեղ է։ Խօսք է, խիստ է անոր խօսքը։ Եւ ո՞վ, այն աշակերտները, որ իր հետ էին։ 12-էն զատ շատ աշակերտներ ունէր Յիսուս եւ կը հետեւէին իրեն։ Կը սորվէին, կը լսէին, կը տեսնէին։ Բայց ահաւասիկ խիստ խօսեցաւ Յիսուս։ Այսօր եկեղեցիներուն մէջ պզտիկ բանէն մարդիկ կը նեղուին, եկեղեցիները կը թողնեն, միաբանութիւնը կը թողնեն, իրենց քոյր եղբայրները կը թողնեն։ Հովիւը խիստ խօսեցաւ, եղբայրը խիստ խօսեցաւ, քոյրիկը խիստ խօսեցաւ, եւ կը շփանան, եւ շփացած շփացած այսօր եկեղեցիներու մէջ հաւատացեալներ կան։ Մէկ խօսքով, եկեղեցիները շփացած հաւատացեալներով լեցուն են։ Եթե այդ մարդը իրական շեշտը դնէ Տէր Յիսուս Քրիստոսի վրայ, պիտի սորվի խստութիւն ստանալ Տիրոջէն։ Քանի որ Տէրը խիստ կ'ուզէ մեզ, այնքան կը սիրէ, որ խիստ ձեւով կ'ուզէ մեզ դաստիարակել։ Ասոր ըսածը շատ խիստ է, ով պիտի կ'ընէ։ Յիսուս երբ հասկցաւ, թէ իր աշակերտները այն բանին համար տրտունջ կ'ընէին, ըսաւ անոնց. «Ատիկա ձեզ կը գայթակղեցնէ՞, ինչ որ կ'ըսեմ ձեզի։ Հապա ի՞նչ պիտի ընէք, եթէ տեսնէք Որդի մարդոյ ելլելը ուր առաջ էր»։ Չէք կրնար հասկնալ։ Եւ այստեղ կ'ըսէ. «Հոգին կենդանի անողը, հոգին է կենդանի անողը, մարմինը շահ մը չ'ըներ։ Այն խօսքերը, որոնք ես ձեզի կը խօսիմ, հոգի են եւ կեանք են»։ Յիսուս այս խօսքերը կը խօսի, բայց մարդը չի կրնար հասկնալ։ Քանի որ հոգի է, Սուրբ Հոգին պէտք է յայտնէ, Հայրը պէտք է յայտնէ, Հայրը պէտք է քաշէ, որ մարդը հասկնայ։ Աշակերտներ, ահաւասիկ, Յիսուսի հետեւորդներ, բայց չեն հասկնար։ Կը գայթակղուին, կը նեղանան, կը ցաւին, կը հիասթափուին։ Բա ինչո՞ւ կը հետեւէիք Յիսուսին մինչեւ հիմա։ Կը հետեւէիք հաց ուտելու համար, կը հետեւէիք հրաշքներ ընելու համար, հրաշքներ ապրելու համար, կը հետեւէիք օրհնուելու համար, թէ կը հետեւէիք Յիսուսի հետ մէկ ըլլալու համար։ Եւ այսօր մեր եկեղեցիներու մէջ ճիշդ նոյնը կայ։ Յիսուսի կը հետեւինք օրհնութիւն առնելու համար եւ ոչ թէ մէկ ըլլալու։ Դուք իմ ներսիդիս, ես ձեր ներսիդին, կ'ըսէ, ինձ պիտի ուտէք, ինձ պիտի խմէք, իմ մարմինս, իմ արիւնս, մէկ պիտի ըլլանք մենք իրար հետ։ Եւ ոչ թէ եկէք ինծի եւ ես ձեզ հանգստութիւն պիտի տամ, ինչ որ այս համարը կարդացինք Մատթէոսի մէջ, եկէք ինծի, ով յոգնած բեռնաւորուածներ, եւ ես ձեզ պիտի հանգչեցնեմ։ Ամէն, հանգչեցնել, բայց ի՞նչ, ինձմէ սորվեցէք, որ ես հեզ ու խոնարհ եմ։ Շարունակութիւն կայ այդտեղ։ Ուրեմն սորվիլ կայ Յիսուսէն, Յիսուսէն սորվիլ, Յիսուսի մէջ ըլլալ, Յիսուսի խօսքերը մեր մէջ ըլլալ։ Բայց ձեր մէջէն կան ոմանք, որ չեն հաւատար, վասն զի Յիսուս սկիզբէն գիտէր, թէ որոնք չեն հաւատար եւ ով է ան, որ զինք պիտի մատնէ։ Ահաւասիկ աշակերտներ Յիսուսին, Յիսուս կ'ըսէ. «Ձեր մէջ կան մարդիկներ, որ դեռ չեն հաւատար, իմ հետս են, իմ ետեւէս կը քալեն, ինձ գիտեն եւ այլն, բայց չեն հաւատար», ըսել է, որ մէկ չեն իմ հետ։ Իրենց, լաւ լսեցէք, իրենց շարժառիթները բոլորովին տարբեր է իմ նպատակէն։ Հաւատացեալներուն շարժառիթները երբեմները շատ բոլորովին տարբեր է, ինչ որ Յիսուս նպատակ ունի իրենց համար։ Աշակերտներ Յիսուսի հետ կը քայլեն, Յիսուս կ'ըսէ. «Ձեր մէջ մարդիկ կան, ինծի չեն հաւատար»։ Բայց աշակերտն իր հետ կը քալեն։ Միասին էին։ Չեմ գիտեր քանի հոգի, չի ըսուած այստեղ։ Բայց իրան հետ էին։ Ու ըսաւ. «Ասոր համար ձեզի ըսի, թէ մէկը չի կրնար ինծի գալ, եթէ իմ Հօրմէս տրուած չըլլայ անոր»։ Եւ այս պատճառով է, որ կ'ըսէ, իր աշակերտներէն շատեր ետ գացին եւ ալ իրեն հետ չէին պտտեր։ Կը հետեւէին Յիսուսին, բայց Աստուած չէր տուած այդ մարդիկը Յիսուսին։ Աստուծմէ չէին անոնք։ Կու գային եկեղեցի, բայց Աստուած չէր, որ այդ մարդկանց որոշած էր, ընտրած էր։ Այդ մարդիկը Յիսուսին տրուած մարդիկ չէին, անոնց շարժառիթները բոլորովին տարբեր էին։ Մենք սերտեցինք Գործ Առաքելոցը, երբ տեսանք այդտեղ կախարդ Սիմոնը, որ հետեւեցաւ Փիլիպպոսին, բայց իր շարժառիթը բոլորովին տարբեր էր։ Մկրտուեցաւ նոյնիսկ։ Ջրով մկրտուեցաւ, բայց շարժառիթը տարբեր էր։ Քեզի հարց տամ, քո եկեղեցի գալու շարժառիթը ի՞նչ է։ Յիսուսի հետեւելու շարժառիթդ ի՞նչ է։ Յիսուս կ'ըսէ, գիտէր անոնց, որ անոնք չէին հաւատար։ Ինչո՞ւ։ Քանի որ անոնք Աստուծմէ ընտրուած չէին։ Եւ այդ պատճառով գրուած է 67-րդ համարը, այդ պատճառով թողեցին եւ գացին, քանի որ ընտրուած չէին Աստուծմէ։ Քանի որ Աստուծոյ նուիրուած չէին։ Իրենց նպատակը Յիսուսը չէր, իրենց նպատակը այս կամ այն շարժառիթներն էին։ Եւ այսօր մեր եկեղեցիներուն մէջ լեցուն կան այսպէս, սիրելիներ։ Եթէ դու այդպէս ես, լաւ լսէ, դու քեզ քննէ, քո կեանքիդ նպատակը ինչ է, շարժառիթդ ինչ է։ Ինչու կ'ընես ինչ որ կ'ընես, ինչու կ'երթաս այդ եկեղեցին, ուր որ կ'երթաս, ինչու կ'աղօթես ինչպէս կ'աղօթես, ինչու Սուրբ Գիրք կարդաս ինչպէս որ կը կարդաս, ինչ է քո շարժառիթը։ Ասոր համար ձեզի ըսի, թէ մէկը չի կրնար ինծի գալ, եթէ իմ Հօրմէս տրուած չըլլայ։ Եւ այդ պատճառով իր աշակերտները շատեր ետ գացին եւ ալ իրեն հետ չէին պտտեր։ Այն ատեն Յիսուս 12-ին դարձաւ եւ ըսաւ. «Միթէ դուք ալ կ'ուզէք երթալ»։ Յիսուս չըսաւ. «Խնդրեմ, կեցէք, մնացէք, լաւ կ'ըլլայ ինծի հետ ըլլաք, լաւ կ'ըլլայ որ չերթաք»։ Չէ, շատ պարզ, միթէ դուք ալ կ'ուզէք երթալ։ Եթէ կ'ուզէք, հրամեցէք։ Ձեր շարժառիթը ի՞նչ է։ 12-ին կ'ըսէ Յիսուս։ Գիտնալով որ 12-ին մէջ մէկը իրեն պիտի մատնէ արդէն։ Ձեր շարժառիթը ի՞նչ է։ Ի՞նչ է ձեր ուզածը։ Կ'ուզէք երթալ, հրամեցէք, գացէք։ Եւ Սիմոն Պետրոս պատասխան տուաւ, ըսաւ. «Տէր, որո՞ւ երթանք։ Դուն ունիս յաւիտենական կեանքի խօսքերը։ Քու մէջդ է յաւիտենականութիւնը։ Դուն ես կեանքը։ Դուն ես վերջին օրը յարութիւն տուողը։ Դու ես յաւիտենականութիւն տուողը, դու ես կեանք տուողը, դու ես հացը, դու ես մեր էութիւնը, մեր նպատակը, մեր ապրելակերպի խօսքը, դու ես, ո՞ւր երթանք։ Ո՞վ կրնայ մեզ տալ ինչ որ դուն ես մեզի»։ Պետրոս գործ ունէր, տեղ ունէր, ընտանիք ունէր, զոքանչ ունէր, գիտենք։ Պետրոս ընելիքներ ունէր, երթալիք տեղեր ալ ունէր, գործատէր մարդ էր։ Էն չէ որ ինքը բան մը չունէր ընելու եւ ինքը Յիսուսին հետեւեցաւ։ Ինչ որ այսօր շատեր երբեմն կ'ըսեն. «Եթէ ժամանակ ունենանք, կիրակի կու գանք եկեղեցի։ Եթէ ժամանակ ունենանք, Սուրբ Գիրքը կարդանք։ Եթէ ժամանակ ունենանք, եթէ այս ըլլայ, եթէ այն ըլլայ»։ Պետրոս կ'ըսէ. «Շատ բաներ ունիմ ընելիք, շատ տեղեր ունիմ գնալիք, բայց չեմ ուզեր երթալ, քանի որ քո մէջն է իմ կեանքիս հոգեւոր իմաստը։ Ո՞ւր երթանք, դու ունիս կեանքի յաւիտենականութեան խօսքերը»։ Եւ մենք հաւատացինք եւ գիտցանք թէ դուն ես Քրիստոսը, Աստուծոյ Որդին։ Յիսուս պատասխան տուաւ, ըսաւ. «Ես ձեզ 12-դ չընտրեցի՞, բայց ձեզմէ մէկը սատանայ է»։ Ասիկա կ'ըսէր անշուշտ Իսկարիովտացի Սիմոնեան Յուդայի համար, վասն զի անիկա էր, որ զինք պիտի մատնէր, թէեւ 12-էն մէկն էր։ Թէեւ 12-էն մէկն էր, ահաւասիկ մէկը, որ շարժառիթը Յիսուսը չէր։ Անոր համար մատնեց։ Տեսանք լեցուն հաւատացեալներ, որ կը հետեւէին Յիսուսի աշակերտները, թողեցին եւ գացին, եւ տեսանք այստեղ նաեւ Յուդան, որ պիտի մատնէ երթայ։ Բայց այդ բոլորին մէջ կայ մէկը, որ ըսաւ. «Դու ունիս յաւիտենական կեանքը, մենք գիտցանք, հաւատացինք, որ դու ես Քրիստոսը»։ Եւ այս խօսքը Մատթէոս 16-ին մէջ, երբ որ Պետրոս կ'ըսէ. «Դու Քրիստոս ես, Աստուծոյ Որդին», Յիսուս կ'ըսէ. «Այս չէ որ դու քեզմով ըսիր, այլ Հայրը քո մէջ ներշնչեց այդ խօսքը»։ Նորէն կը տեսնենք, Հայրն է որ կու տայ այդ ուղղութիւնը, բայց այդ մարդկանց, որոնց շարժառիթը միայն Յիսուսն է։ Գործակից է Հայր Աստուած եւ մարդը իրար հետ։ Աստուած դուռը կը բանայ, մարդը ներս կը մտնայ։ Որքան մարդը ներս կը մտնէ, այնքան Աստուած աւելի յայտնութիւններ կու տայ։ Եւ աւելի այդ մարդը կը մօտենայ Յիսուս Քրիստոսի։ Յիսուսի անձին, Յիսուսի էութեան, Յիսուսի միտքը, Յիսուսի էութիւնը, Յիսուսի անձը, Յիսուսի խօսքը։ Սիրելի քոյր, եղբայրներ, այս 6-րդ գլուխը պիտի խնդրեմ ձեզմէ, մի քանի անգամ կարդացէք։ Ձեռքերնիդ գրիչ, թուղթ, եւ ամէն մէկ այս խօսքերը իրարմէ բաժանեցէք այսպէս եւ այսպէս նիւթերով դրէք, թէ Յիսուս ինչ կ'ըսէ իր մասին։ Եւ իսկապէս պիտի տեսնէք մեծ օրհնութիւն, եւ ձեր աղօթքը պիտի փոխուի Յիսուսի հանդէպ, ձեր նայուածքը պիտի փոխուի Յիսուսի հանդէպ, ձեր շարժառիթները պիտի մաքրուին եւ պիտի փառք տաք Տիրոջը իր մեծափառութեան համար։ Իմ արիւնս, իմ մարմինս, ես եմ, ես իջայ երկինքէն, ես եմ կենաց հացը, ես եմ կեանք տուողը, ես եմ յաւիտենականութիւն տուողը, ես եմ յարութիւն տուողը, ես եմ, միայն ես եմ։ Մի վախնար, ես եմ։ Հալելույա։ Օրհնեալ ըլլայ մեր Տէրը, փառք Տիրոջը, սիրելի քոյր, եղբայրներ։ Այսօր այսքանը։ Եկէք լսենք։